guys, welcome back to my channel Bikin Vlog. Ya, kali ini aku bakal bikin 2021 squishy tag. So langsung kita mulai. So ini kreditnya ke aku ya guys, tapi aku juga nggak tahu ada yang buat atau enggak. Oke. Jadi tag pertama adalah, tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe and comment and share and like ke teman-teman kalian. So langsung kita mulai. Pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua itu pertanyaan ke satu adalah, ini aku baru tulis satu, adalah squishy yang huruf depannya D. Kenapa huruf depannya D? Karena 2021 itu kan sebenarnya angka gitu, angka 2, tapi kan emang ada ya squishy yang angka 2, D kan huruf, jadi kan D itu depannya 2012 gitu. So buat itu aku pilih squishy. Aku pilih ini donat squishy. Soalnya kalau agak buram, kameraku lagi agak buram gitu. Astaga, tunggu dulu. Oke, ini kalau udah gak buram lagi kan. Oke, jadi squishy yang pertama adalah ini. Ini tuh namanya squishy donat gitu. Cracknya tuh banyak, tapi bukan karena aku jarang banget main ini, karena ini tuh teksturnya gak enak, cuman enak aja sih dilihat gitu, jadi pengen dimakan. Sama kayak baju aku. Kebetulan aku juga lagi pakai baju boba. Ini bobanya mana ini? Kamu bisa lihat boba kan. Next, kita ke tag kedua. Tag ketiga adalah squishy yang kamu beli di bulan Desember. So buat itu tuh aku banyak, tapi aku tunjukin salah satu aja ya. Ini gitu. Ini aku tunjukin salah satu. Ini namanya monkey dan ini license gitu. Karena ini aku belinya itu di bulan Desember. Next, kita ke tag ketiga. Kenapa di bulan Desember? Ini karena kan Desember itu mendekati tahun yang baru. Jadi aku akan menulis di Desember saja. Maksudnya kayak Desember gitu. Next, oke. Tag ketiga. Tag ketiga adalah squishy yang mirip makanan. Kenapa aku pilih itu? Karena menurut aku squishy yang mirip makanan kan, kita tuh kalau tahun baru tuh kita kan ada barbecue. Menurut aku ya, setiap orang pasti buat barbecue, jadi ya pasti ada gitu. Tapi ini itu makanan, jadi boleh roti, boleh apapun itu ya, bebas aku kasih. Kalau kalian nggak punya squishy-nya, aku nggak kasih hukuman apa-apa, karena tahun baru, jadi nggak kasih hukuman. Jadi aku pilih makanan apa ya? Oke, aku udah pilih makanannya. Ini dia, ini tuh cookies gitu. Oh ya guys, yang aku bilang ini tuh nggak dapat packaging, emang aku nggak dapat packaging Giggle Bread itu, tapi aku dapat packaging ini. Aku typo gitu ngomongnya dan aku mau ngulang capek. Oke, next tag keempat. BTW ini ada 8 tag ya. Maksud aku 10 tag. Oke, next guys, nomor 3 itu bukan squishy yang mirip makanan, tapi squishy makanan. Next, tag keempat adalah squishy yang minuman. So menurut aku kan, kalau aku tuh belinya soda gitu, karena kan emang setiap tahun kayaknya aku tuh kebanyakan tuh soda, Coca-Cola, Sprite, Fanta, pokoknya yang berhubungan dengan soda, minuman, Pepsi, AW gitu. Maksudnya AW. Aku pilih Coca-Cola. Ini tuh soda, ada tulisannya di sini, cuman gak kelihatan gitu. Next, pertanyaan kelima. Oke. Next, ini lebih ke pertanyaan. Jadi ini adalah squishy yang kamu pengen di jam 12 Januari tanggal 1 2021 gitu. Jadi yang aku pengen di 2021 jam 12 tanggal, sebenarnya tanggal 31, tapi kan jam 12 itu udah mengangkakan jam 1 gitu. Dan yang aku pengen adalah, aku pengen punya banyak squishy, pengen bahagiain orang tua dan
pengen banget punya kamar sendiri dan pengen apa tuh namanya, pengen banget punya iPhone, tapi HP aja cukup. Dan aku pengen bisa bareng sama keluarga terus, bahkan setiap hari juga boleh. Itu aja. Next kita langsung ke 6. Ke 6 ini adalah squishy ya, jadi bukan pertanyaan gitu. Tapi maaf banget kalau ini tuh gak nyambung. Squishy pensil. Kenapa aku pilih squishy pensil? Karena 2020 kan baik banget corona, dan aku pengen banget di 2021 tuh udah gak ada corona, tapi gak tahu kan itu tuh berhubungan dengan sekolah. Jadi aku milih ini, pensil. Oh ya, pensil. Itu pensil bahasa Inggrisnya. Sorry ya kalau agak gak nyambung gitu. Next tag ke-7 adalah ini tag ke-7 adalah squishy orang, dan menurut aku squishy orang itu tuh kan banyak gitu, jadi aku kayaknya yang satu aja ya. Aku nyari karena waktu itu tuh aku ketemu cuma mana gitu. Ini guys, ini tuh sebenarnya bukan squishy orang, tapi ada orangnya gitu kan, ada LOL. Ada tahu yang LOL guys. Aku skip aja deh. Ada ini OL itu kan squishy orang gitu ya, walaupun dia tuh mainan tapi kan dia tuh mirip orang, dan menurut aku juga itu orang gitu, tapi agak ke orang gitu. Jadi ini tuh ini tuh sweet bun gitu. Mari kita squish. Ini aku tunjukin aja, soalnya kan ini tuh orang juga tapi tuh poli gitu. Ini namanya tuh sweet bun, dan Instagramnya aku udah pernah, dan oh ya, aku beli ini di Mimpi ID. Jadi kalau dia dikasih tag gitu kan aku jadi ingat nama tokonya gitu, dan dia juga ada namanya Magic Squishy gitu. Dan ini squishy yang aku suka banget, yang teksturnya gitu enak. Next kita langsung ke question ke berapa? Ke-8 kalau nggak salah. Tunggu aku lihat dulu ke question ke berapa. Oke, ini ke question ke-8 ya, benar, question ke-8. So, question ke-8 adalah, oh ya, aku jelasin dulu squishy orang kenapa. Karena kita kan di 2021 pasti kebanyakan orang gitu. Ini aku udah bongkar satu box yang banget. Jadi menurut aku, next adalah squishy ayam. Squishy ayam menurut aku ini, karena ini kan ayam gitu gak sih? Iya kan? Ini enak banget. Ini aku tuh udah buka, dan ini juga squishy orang gitu. Banyak banget. Ini si Patrick juga orang. Ini juga orang nih. Banyak banget. Oke, next ke question ke-9. Ini ada 2 pertanyaan gitu. Jadi tag ke-9 adalah squishy yang kamu pengen di 2021, bukan 2020 lagi. Jadi yang aku pengen banget di 2021 itu banyak banget squishy. Yang tadi aku semua squishy pokoknya aku harus punya, tapi enggak segep. Dan 10 adalah apa permintaan, 3 permintaan
Kalau menurut aku ya, ini nggak usah bercanda ya guys, nggak usah bilang aku minta 1000 pertanyaan, 104 pertanyaan, 5 pertanyaan, nggak usah gitu guys. 3 pertanyaan. Aku pilih adalah, tunggu. Oke, jadi aku pilih ada yang pertama bagian orang tua pengen punya iPhone dan aku pengen punya squish yang banyak. Itu doang sih. Oke, so jadi segini dulu buat video aku kali ini. Dan jangan lupa di like, comment, and subscribe. Thank you for watching.